Lu diable siá dau medecin. Un pòt gaire imaginar ren de pus tranquille que la serenada d'ivèrn a Santa Creu. De la nuech tombada, las gents s'embarran darrier lor paravent e lor doble barruelh. E lo silenci emplís la rua, lo canton, la charriera, a pena treblat per la bufada dau vent dins lo fiau dau telefòne e lo cima dau tible de la claraiga, per la gemada de quauque chen cherchant son viure dins lo borrier, e per la votz tremolanta daus chavans que restan dins lo clochier. Coma vesetz, ren de bien pro gent, ren que vos pòsche butir a vos 'nar panturlar defòra sus lo còp de 10 oras de l'enser. E pertant, un ser de febrier dernier, i aviá grand bolegadís dins la rua de Santa Creu, dau marqués, de la marquesa, de la orsa blancha, dau mosquetari, de la dançairitz espanhòla, dau corsari, de la fada, e sabe pus que de tant, montavan, colavan, chantavan, se polhavan, se lançavan de la guirlanda e dau confetí per la figura, fasián de la ronda, de la farandòla, en un mot, menavan un sabat dau diable. Vautres avetz plan comprés qu'èra ser de carnaval a Santa Creu. Quò fasiá benleu 20 ans que pariera chausa èra pas 'ribada. Mas questa annada, una punhada de jòunes avián decidit de bolegar lo monde. E per mon arma, i avián plan bien reüssit. I aviá pas un abitant dau borg que fuguèsse pas defòra. La quita menina, que pertant aima pas bien chamjar sas abitudas, èra de sortida queu ser. S'èra deguisada en sorciera, çò que li aviá pas demandat grand trabalh. E a chavau sus son brave balai, oblidant sa dolor e sos 75 ans, 'nava e veniá en rachanar, fasiá s'enfugir sus son passatge una tropa de mainatges espaurits. Lo Maria Labatut, que tornèt au país antan e a en ren de temps fait bravament restaurar lo chasteu, aviá landat la pòrta de la vielha demòra e decorat la sala d'armas. Lo Milon Chapeiron ocupava lo fons en sonhèrga e doas barricas èran estadas tinladas a drecha de la pòrta. Qu'èra vertadierament la festa au vilatge. Mianuech aviá pas enquera sonat e las gents començavan a pena de s'eissorar quand una femna bombèt dins la sala coma una trafòla. Qu'èra la Germana, la femna dau Renat Brossilhon. Ela purava, credava e cugèt se trobar mau. La sieterem sus una chadiera, la musica s'estuèt e, maugrat son sangut, la paubra femna 'ribèt a se far comprener. Veniá querre lo medecin Chaminon, que sa femna aviá dit qu'eu deviá se trobar au bal mascat. Expliquèt tanben que son òme aviá una crisa terribla, qu'èra trapat tot esbolhat dins la maison e que faliá que lo medecin venguèsse còp sec. A quela paraula, un grand diable en roge, emb sa granda bana e sa lonja coa ponchuda, levèt son masque e dissèt que passava chas se prener son afar e que 'ribava d'abòrd, e se'n anèt a la galòpa, sa forcha sus l'espanla. Fuguèt pas sole a partir au secors dau Renat. Un bon gròs sent pèir, emb sa granda ala e son aureòla, que se teniá emb dau fiau d'archau, lo seguèt de tota la vitessa de sa pita chamba. Vos podetz ben dire d'abòrd qui qu'èra. Qu'èra nòstre curet, lo pair Simon, que, fatigat d'èstre un simple soldat de l'egleisa, aviá per un ser chausit de ne'n venir lo chefe. E vesetz coma es, lo brave òme. A chaque còp que auva parlar d'un malaude, laissa tot tombar per 'nar veire si pòt pas servir de quauqua ren. E si per malur quò 'nava tròp mau, per estar preste a administrar lo darnier sacrament. Vei-lo-quí donc partir tots dos, nòstre diable banat e nòstre bon sent pèir barbut, sens prener lo temps de tombar lor pelha de carnaval. Chas Brossilhon quò fasiá òrre. Lo Renat, dempè sus son liech, lançava de las badadas terriblas e tustava sus lo mur emb d'una chadiera. Lo paubre bogre cresiá veire de la chèr e de la pissarata pertot e aviá gaire enveja de se far minjar per quilhs sales bestiaus. E tustava, e tustava, e dançava, e dançava. Lo medecin comprenguèt d'abòrd. Lo Renat èra a far un delirium, çò que rieba pas a los que beven nonmàs de l'aiga, si vesetz çò que vòle dire. E quand un coneis la quantitat de vin e de licor fòrta que lo René ei capable d'engorjar ela, un pòt nonmàs s'estonar que quela falha siá pas 'ribat pus lèu. Lo medecin se trapèt a te li preparar un boiradís especiau dins una granda seringa, e de queu temps Sent Pèir comencèt de far un brave sermon a nòstre òme que, totjorn furiós, èra trapat a voidar lo cabinet e a ne'n lançar lo contengut contra lo mur a la plaça ente cresiá, queraque, veire de la ranhassa lèrja coma de la sieta a Chabròu. Mon ami, mon ami, escota-me, apasima-vos, vos ne'n prese au nom dau Senhor que morí sur la crotz, au nom de l'Esprit Sent, au nom de... Lo nom de qué, zo sabrem benlèu quauque jorn, perque lo pair Simon aguèt nonmàs lo temps de baissar la testa per pas massar lo tòpi pissier en plena figura. Las orasons avián pas l'èr de far grand efiech sur nòstre òme, totjorn ocupat a fotre ailai çò que li tombava jos la man. Mas lo pair Simon ei d'un genre un autre, e li ne'n fau mai que quò per l'espaurir. Subretot que queu ser se sentiá tot a fet en forma, presque sanctifiat, e perseguèt son parladís, mai si ne'n aviá un pauc perdut lo fiau. Tiratz-vos d'aquí, mon pair, laissatz-me passar, disset la votz de Saminon, que entrava sa seringa a la man. Mas lo pair Simon se desvirèt. Mon filh, laissatz la paraula de Diu apasimar quela arma perduda. Laissatz-la pas tornar dins queu còr bolegat. E nòstre curet demorèt dempè entre la vaissèla que volava e un diable armat d'una seringa que demandava nonmàs plantar sa gulha dins quauqua ren. La chausa aguèsse pogut mau virar e nòstre curet venir un martir, si lo medecin, qu'ei jòune enquera, l'aviá pas fait tombar per tèrra d'una borrada au moment ente la taula de nuech li ribava sur lo cuèl dau chai. Per tèrra, sas alas eissicada, son aureòla tota torçuda, lo pair Simon tutava dau ponh, credant: Laissatz-me far, li vòle parlar, li vòle parlar. E trobèt lo biais de tirar lo diable per la coa per l'empaichar d'avançar. Mas finalament, la coa lachèt, perque èra pas bien cosuda, e, seringa en avant, lo diable bombèt e plantèt sa gulha dins la prumiera fessa que se presentèt, que, urosament, èra la dau Renat. Faguèt pas lo detalh. Te voidèt tota sa besunha e se tirèt d'aquí, laissant darnier eu lo paubre curet que purava son evangelizacion mancada, sietat per tèrra, sa coa de diable a la man. 5 minutas pus tard, lo Renat ronflava coma una lira e una ora après èra coijat dins un liech de l'ospitau Sent Vincenç Miramont. Los medecins fugueren plan estonats per queu malaude e lo Saminon reçaubèt quela letra: Mon char confrair, avem bien reçaubut vòstre malaude, Mossur Renat Brusilhon, que nos avetz mandat en plen crisa de delirium tremens. Som estat plan interessat per queu sujet, que, en mai de la vision abituala de bestiau, a segurament fait un deliri mistic, perque l'avem mai d'un còp auvit credar: Sent Pèir, lo diable, ici boram, vòle pas, vòle pas. Lo diable lo laissèt pas aprochar, vòle pas que m'empòrte. Quò-quí ei d'autant mai curiós que, un còp ravicolat, Mossur Brusilhon nos a dit que vai jamai a la messa e que son catarisme monta aura a mai de 40 ans. Veuliatz creire, chers confrairs, a nòstre sentiment confraternau. Quand lo Renat fuguèt tornat, lo medecin lo anèt veire e li demandèt si queste còp l'envia de beure li èra passada. L'autre respondèt que pas dau tot, e qu'a l'encontrari, se n'anava sadolar enquera mai sovent qu'avant. Tot estabalausit, lo medecin li demandèt perqué. E lo Renat dissèt: Vesetz-vos, mossur lo medecin, ai un compte de reglar coma un certen diable. Si beve pro, tornarà plan quauque ser. E laidonc vos n'ai responde que lo mancarai pas, queu filh de vessa que m'a plantat sa forcha dins lo tió, que la fessa me'n dòu enquera.